Chocolate cake pa naman, ano mo. Pogi, be, pogi. Agoy. Tingnan mo, saan na malapit na silong mo. Name? Name? Ano ko talaga doon? Mukhang. Nako, madungis pero gwapo. Di ba? Ay, gwapo talaga. Okay lang, madungis basta gwapo. Siya na siya, kumakain na siya eh. Sinayahan na. Okay, bye-bye. Bye guys.